Nama Prabu Siliwangi sudah sangat dikenal di kalangan masyarakat Pajajaran atau masyarakat Sunda. Prabu Siliwangi sebagai seorang raja Pajajaran yang dikenal memiliki kesaktian yang luar biasa. Prabu Siliwangi juga dikenal sebagai raja yang sakti mandraguna, sehingga namanya melegenda di tanah Sunda. Namun dari berbagai hasil penelitian para ahli sejarah, ternyata Prabu Siliwangi itu merupakan gelar bagi raja-raja di tanah Sunda. Dari sekian banyak raja Sunda, ternyata ada 3 raja Sunda yang paling pantas menyandang gelar Prabu Siliwangi atau raja yang berhasil membawa harum nama Sunda. Prabu Siliwangi atau juga Siliwangi itu merupakan gelar yang disematkan kepada raja Sunda termasuk raja Pajajaran. Gelar Siliwangi itu berasal dari kata silih yang artinya pengganti dan wangi yang artinya harum atau wangi. Prabu Siliwangi bisa diartikan raja Sunda yang sudah berhasil membawa harum nama kerajaan Sunda dan berhasil menciptakan kemakmuran bagi masyarakat Sunda. Konon ada 3 raja Sunda yang dikenal dengan gelar Prabu Siliwangi ini dan namanya sangat melegenda. Prestasi 3 raja Sunda itu sangat luar biasa sehingga pantas menyandang gelar sebagai Prabu Siliwangi. Inilah 3 raja Sunda yang dikenal sebagai Prabu Siliwangi karena jasanya sudah membawa harum nama Sunda. 1. Raja Linggabuana. Prabu Linggabuana dikenal juga sebagai Prabu Maharaja juga Prabu Wangi dan Sang Mokteng Ing Bubat. Prabu Linggabuana layak menyandang gelar Prabu Siliwangi karena telah berhasil membawa wangi kerajinan Sunda yang saat itu dikenal dengan Kerajaan Galuh. Prabu Linggabuana menjadi Raja Galuh antara tahun 1350 hingga 1357 dan gugur di Palagan Bubat sehingga dikenal sebagai Raja Sang Mokteng Ing Bubat. Perang Bubat sendiri terjadi pada tahun 1279 Saka atau 1357 Emten. Saat itu Majapahit dipimpin oleh Hayam Wuruk. Perang Bubat terjadi akibat perselisihan antara Mahapati Gajah Mada dari Majapahit dengan Prabu Maharaja Linggabuana dari Kerajaan Sunda di Pesanggerahan Bubat. Akibat perang Bubat tersebut seluruh rombongan Sunda tewas. Dan kisah perang Bubat tersebut tertulis dalam serat Pararaton, Kidung Sunda dan Kidung Sunda yang Naik yang berasal dari Bali. Kisah inilah yang membawa harum nama Sunda karena setelah Raja Linggabuana meninggal, Kerajaan Galuh tidak melakukan upaya balas dendam. Meskipun raja dan keluarganya termasuk pasukan khusus dari Sunda tewas, tetapi tidak menjadi pemicu pengganti Linggabuana, yakni adiknya sendiri, Bunisora Suradipati, untuk melakukan penyerangan balik ke Majapahit. Makanya Prabu Linggabuana mendapatkan gelar sebagai Prabu Siliwangi. 2. Prabu Niskala Wastukancana. Nama Prabu Siliwangi dianugerahkan kepada Niskala Wastukancana karena Niskala Wastukancana berhasil membawa kerajaan Sunda ke puncak kemasan. Niskala Wastukancana merupakan anak dari Prabu Linggabuana yang menjadi penerus tahta Kerajaan Galuh. Saat terjadi perang Bubat, Niskala Wastukancana tidak ikut rombongan dan tinggal bersama pamannya Bunisora Suradipati. Saat itu usianya 9 tahun. Ketika Niskala Wastukancana sudah usia dewasa, maka Bunisora Suradipati menyerahkan kekuasaan Galuh pada Niskala menjadi pandita dan menghabiskan masa tuanya dengan bertapa. Niskala Wastukancana menjadi Raja Galuh selama 104 tahun antara tahun 1371 sampai 1475 dan merupakan Raja Galuh paling lama. Itu tertuang dalam naskah Carita Parahyangan. Selama menjadi Raja Galuh, Prabu Niskala Wastukancana dikenal sebagai raja yang arif dan bijaksana. Di masa Niskala Wastukancana tidak pernah terjadi pertumpahan darah. Bahkan Niskala Wastukancana tidak memperkuat pasukan tempur tetapi memperkuat ekonomi masyarakat. Zaman Niskala Wastukancana ini dikenal sebagai era perdamaian dan kemakmuran yang sangat panjang. Menurut Carita Parahyangan, jangankan manusia, angin dan hewan pun betah tinggal di Galuh. Prestasi inilah yang membuat Niskala Wastukancana dikenal sebagai Prabu Siliwangi, sebab telah berhasil membawa nama Galuh menjadi kerajaan yang makmur dan damai. Sunda benar-benar berada di masa kemasan. 3. Sri Baduga Maharaja. Nama raja lain yang bergelar Prabu Siliwangi adalah Prabu Sri Baduga Maharaja yang bertata di Pakuan Pajajaran sejak 1482 sampai 1521. Prabu Dua Taprana Sri Baduga Maharaja berkuasa di Pajajaran selama 39 tahun. Dan Sri Baduga Maharaja berhasil membawa Pajajaran ke puncak kejayaannya. Sri Baduga Maharaja merupakan Raja Sunda yang 2 kali Baduga Maharaja dinobatkan sebagai Raja Galuh Kawali dari ayahnya Prabu Dewa Niskala. Putra Prabu Niskala Wastukancana dari Permaisuri Mayansari, putri Prabu Bunisora. Kemudian Sri Baduga Maharaja juga menjadi Raja Sunda di Pakuan Bogor dari mertuanya Prabu Susuk Tunggal. Putra Prabu Niskala Wastukancana dari Permaisuri Ratna Sarkati putri Resi Susuk Lampung. Setelah ditinggal Prabu Niskala Wastukancana, kerajaan Galuh menjadi 2, yakni Galuh Kawali dan Galuh Pakuan.
Maka di bawah Sri Baduga Maharaja inilah Galuh yang tadinya pecah menjadi dua kerajaan disatukan kembali menjadi Pajajaran. Sri Baduga Maharaja inilah satu-satunya Raja Sunda yang dinobatkan 2 kali menjadi raja. Maka Sri Baduga dinobatkan sebagai Sri Baduga Maharaja Ratu Haji di Pakuan Pajajaran Sri Sang Ratu Dewata. Dengan demikian pusat pemerintahan Galuh Kawali dipindahkan ke Pakuan Bogor. Iring-iringan rombongan raja pindah dari Kawali ke Bogor menjadi momen langka bagi masyarakat Sunda saat itu. Selain itu, Sri Baduga Maharaja juga berhasil membawa Pajajaran sebagian kerajaan yang rakyatnya makmur dan damai. Karena keberhasilan menyatukan kembali 2 kerajaan yang awalnya satu itu dan telah berhasil kemakmuran masyarakat, maka Sri Baduga Maharaja mendapatkan gelar Prabu Siliwangi. Penyebutan nama Prabu Siliwangi sudah tercatat dalam Kropak 630 sebagai lakon pantun. Naskah ini ditulis pada 1518 Masehi saat Sri Baduga Maharaja masih memimpin kerajaan Pajajaran. Guru Besar Universitas Pajajaran Bandung keturunan Siliwangi, Prof. Dr. Nandang Alamsah Deliarnor mengatakan, Siliwangi itu sebuah gelar bagi raja yang sudah berhasil membawa harum kerajaan Sunda saat itu. Siliwangi itu mengandung maka silih wangian atau telah membawa harum nama Sunda. Ada beberapa raja Sunda yang mendapat gelar Prabu Siliwangi, kata Nandang Alamsah Deliarnor belum lama ini.